वरदे देवी यक्षरां ब्रह्मवादिनी गायत्री छन्दसा माता ब्रह्मदेवी नमस्तुते। Kapadalang Samalabayang Haste Uttalavarana Puspam Hridya Ado Gurudevang Mandaye Om Pannanandam Paramasthada Kevalam Jnanamurti Dandakitam Bhavanasattvam Satyamasya Vilakshat Ekam nityam vimalakalam sarvabhi sankibhuta ekamamani gurudevaya Kalau bhalan jugale pustan jai pustan namapuyan itevam namaste namah Om Avraswati Gurudevaya Vidmai Hemadaaya Dhimahi Tannno Guru Prachodayat Bhagavan Guru Govindaya Upavasana Priyasana